Srpsko srce Johanovo. Ovo su moje oproštajne reči koje prinosim vremenu što sledi. Možda će nekom ranu da zaleči, nekog će drugog ljuto da uvredi. Zovem se Johan, Nemac po rođenju od oca Heinza i majke Grete. Naša je kuća znana po čuvenju, u raskoši živeh ko jedino dete. Nasledih fabrike, silna imanja, nepregledne šume i brojna stada, radost mi trajaše sve do saznanja da teška bolest mnome vlada. Doktori rekoše da neću dugo, godinu jednu ili možda dve, svet mi se sruši, o moja tugo, u jednom danu nestade sve. Rekoše neću izdržat više, najbolji doktori koji postoje. Jedini lek je, svi se složiše, da zamene drugim srce moje. O sudbo moja, o divni časi, najlepši moj životni trene, kad iz bolnice stigoše glasi, našli su doktori srce za mene. Za cenu čovek tada nehaje i ne znam da li za to postoji. Nisam čak pitao ni koga daje kad život novi meni predstoji. Operacija prođe u najboljem redu, s novim srcem nestaše boli, tek onda shvatih kad skinuh bedu koliko se život ceni i voli. Nedugo zatim kroz noći tamne u snu mi prilaze lica neka i zvona crkve pravoslavne budi me njihova tužna jeka. Jasno vidim predele strane, prelepe šume i polja plodna, livade i potoke razigrane, brdašca blaga i vinorodna. Vidim i dvorište između plota, ambar i štalu, stazu do kuće, starinu neku što duvan mota dok gleda kera izvižduće. Starica krhka živinu vabi dok baca proso iz male zdele, a onda žurno ka štali grabi da pusti na vodu šareno tele. Prelepa žena, gipka ko srna, dvorištem hita da ručak stavi, za njom viori kosa joj crna i malo dete očiju plavih. O, ta me slika hodila često, snovima mojim davala sreću, spavao nisam, ali to je mesto stvaralo ljubav u meni veću. A onda dođoše ružni snovi, koje ne mogah da prebrodim, nastaše neki predeli novi kojima svezan u koloni hodim. Uguraše nas zatim u neka kola, put je trajao beskrajno dugo, uz psovke, prijetnje, trenutke bola, od zveri se nismo nadali drugo. U žutoj kući u gradu Burelju, sazna smo tako je mestu ime, u albanskom privatnom mardelju tamničiše nas do početka zime. Posljednja slika koje se ježim, beše zelena maska doktorska i lice koje vide dok ležim kako se kezi mrcina mrska. I svetlo jako, jače od sunca, koje mi seva mozgom ko strela dok me na živo seku ko junca i krv dok šiklja posljednja vrela. Zadnje što videh, bijejahu ruke, šiptarske kako dignute stoje, nad njima drhteć uz teške muke još uvek kuca to srce moje. Taj urlik strašan što nebo para, vraćao me stalno iz noćnih mora, sve sam mislio da san me vara i spas da donosi jedino zora. Krenuh na put, nepoznat dalek, da nađem izvor nesanih noći, da rešim jednom, al za navek, kud srce vuče, gde moram poći. Kosovo beše cilj moga puta, tamo me povede duša i telo, krenuh ko putnik koji ne luta, kome je poznat i kraj i selo. Ugledah crkvu iz snova mojih, pred njom je straža, to me začudi. Sa vojskom neku reč prozborih, kažu da čuvaju crkvu od ljudi.
kakvi su ljudi što bi da sruše lepotu ovu iz srednjeg veka? Imaju li oni bar malo duše? Znaju li kakva ih sudbina čeka? Pred mojim očima puklo selo, oko njega svuda bodljikava žica, ko da ga nešto za vek proklelo i ljude u njemu zgrčena lica. Gledaj Evropo, završih tada, pogledaj svete, tu pravdu vašu, dokle će ovaj narod da strada, a drugi i dalje oružjem mašu. Iznad te tuge, iznad te žice, osjetih pogled koji me traži, ugledah poznato dečije lice, koje me noću snovima blaži. I priđe meni kroz žica saplet, zagrli ručicom oko vrata, to Božje biće nebeski cvet, prozbori nešto. Tata, tata. A srce moje ko ludo skače, šavovi hoće da popucaju. Šta li te reči njemu znače? Da li se možda prepoznaju? Nisam ni hteo, al moje ruke krenuše k njemu nekako same. To dete nežno, o moje muke, beše ko zračak iz ljute tame. Žena iz snova dojuri s vrata, iz onog istog dvorišta preko. Milane, sine, to nije tata, on je na nebu negde daleko. Naš Jovan, sine, Kosovo čuva, zajedno gore s Lazarom svetim. Čujem ga uvek. Napisao Veselin Dželetović, Srpsko srce Johanovo.